Emang semurah apa sih gergaji lipat ini? Ya murah ya teman-teman, karena ini harganya cuma 20 ribuan ya, tidak sampai 30 ribu sudah bisa memiliki gergaji lipat seperti ini teman-teman. Coba kamu cek ya di toko-toko dekat rumah kamu dapat harga berapa ya untuk gergaji lipat ini. Nah, tapi jauh-jauh ya, lebih baik langsung cek saja di sini ya, di sini di pojok kiri bawah untuk gergaji lipatnya. Ini sangat bagus teman-teman, sangat praktis, bisa digunakan. Ini juga tajam ya, tajam. Ini bisa digerak-gerakkan seperti ini, sangat bagus sekali teman-teman. Rekomendasi bagian yang biasa mencari gergaji ya, mau beli gergaji, mungkin ini rekomendasi untuk anda yang lagi cari-cari rekomendasi teman-teman, rekomendasi gergaji. Silahkan langsung dicek ya, ada di sini di pojok kiri bawah untuk gergaji lipatnya.